bai salaina hwnkhe achugwi salaina nangya diba? Lama rogo bahai khe salainai ba? Salai de. Salai de. Norokno sawano. Norokno lama o salayai, nok bisingo salayano. Norok jodi nokno chwng nokni dabi no khwnari gade ano, khwnari gade, ani kok pai gade. Norokno jodi o October ni bising ri maliya hwnkhe, nokni je dabi no ri maya hwnkhe norok hai hai kaisa khai mano. Chwng ri kwlangnai. E sir bo tongo, chini OSD sir tongo, ang ni je IS Khowai ni tongo. Aboni bagwi no chwng kwnwi norok bai salainai. Norokni October ni bisingo wngmaya khai. No, sir, chwng asugwi sao, chwng oro sanai sir, chwng tini. Sir, saimano sabo. Dabi dawa, dabi dawa, amtwi khe maya, dabi dawa sanna nango officially. Haino lama basa sirkhok khe dabi dawa ma man ba. Saka sir, chwng sawi phaiya khe chwng omo hai chini rwng rok no bondo ma khaio. Office o chwng, office o chwng. Sir, chwng application phunukdi, application phunukdi. Riya norok. Norok application riya, sudu official je hoite se rijak. Ano phunukdi office copy. Sir, chini naimung wngkhai mo. Chini school o teacher noi jona tongo, noi jona ni bisingo maknwi deputation o kwlaijak. Sir, chini headmaster bo kwrwi. Abo saimankha, hwnkhe lama kasuna bo nang bo norok khoroknwi khoroktham phai, IS bai phai. Sir, chwng ko teacher ni bagwi bo application rikha, abo kunu sino teacher sokpaiya kha ba chwng. Bo lama ko gate chini rung rok sona nang. Chini mo school je emon ekta school. School phiyokdi, school phiyokdi, norok bai kok salai kok salainai. Lama rok boro. Oro salai mano sir. Sir, sima teacher phaikha se chwng school open khaikha, sima teacher nogo, sima teacher bari phainai. Chwng teacher ya se chwng school open khaikha. Maya sir, chini aro chini bwskango chini exam tongo, chini exam rinai, teacher Bo school o phasi phaiya. Chini headmaster bo kwrwi chini school o. Chini master tongmani no, tongtwtwi se, in-charge ma tongo, headmaster ni kwrwi bagwi, o bagwi chwng teacher nango. Nang headmaster bung tamo? Chini headmaster kwrwi, chini aro in-charge tongo, in-charge ma tongo, chini in-charge. School ni bung khe nang? School ni bobo, class 12, school under Pordabil block. Tini puilano Ratanpur class 12 school o cherairok kisa lahar kasakha, aroni satro tai satrirok. Tangwi hinba aro o bohut din to jabot aro o teacher bo kwrwi. Tai hostel o bo songnai rok bo khoroksano kwthamni bisingo. Tai obo bo 5 din jabot osusto tongmani bagwi borok tini lahar kasana baddo wngkha. Aboni pore ang district education officer bai malaikha tamo khaima. Erpore khai district education officer ano saka, prai ek saptani bisingono obono somadhan khainani chesta naharnai nwng aptwi hai hinwi kok rikha hwnwi. Hinkhe ang SA aroni DDO Ratanpur class 12 school ni, tai ang Khowai block ni IS Probin Kumar Debbarma, tai ani logio thangkha OSD Sudhir Debbarma, chwng kwnwi thangwi o bongni demand rokno khwnai naikha, khwnai naimani pore borok chwngno ekta rikha, letter rikha, obono chwng naijaknai hinwi gosimani pore.